بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Къыдощэж ди гьэкъидэ дерсхэр икӏи ди дерс кӏуам зи гугъу тщӏатэр гьэкъидэм щыщу Аль-Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах и тхылъ гьэкъидэ зыфӏищам дыкӏуэцӏрыкӏрэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏуэхум теухуауэ Аллаху Тэхьэлам кърита къызэрыхуэупсахэм и гугъу ищӏурэ иужьу къыхигъэщатэр хьэуд жиӏа. Хьэудыр ар псы, псы зэрыту, псы ефапӏэшхуэу Аллаху Тэхьэлам къритара муслъымэн ӏуммэтыр къемэт махуэм абдежым дей бгъэдыхьэрэ я псыхуэлӏэ ирагъэкӏыну. Абы нэмыщӏ иджырикӏи Аллаху Тэхьэлэ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыгуэркӏэ къыхуэупсащ тэрикӏи, абы и гугъу тщӏа сытыт? Шэфаат. Шэфааткӏэ къыхуэупса Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам мыбдежым дей нэхъ къыщӏыхэщыр абы къызэрыхуэупса шэфаатыр псом нэхърэ нэхъыщхьэщи ара, псом нэхърэ нэхъ нэхъыфӏщи ара. Ар къемэт махуэм цӏыхухэм я ӏуэхур зэхагъэкӏын папщӏэ шэфаат зэрыхъунура. Ар абы къинэмыщӏауэ нэгъуэщӏуи Аллаху Тэхьэлэм Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам хэхауэ нэхъ къритауэ зыбжанэ щыӏэщ. Ахэм псоми я гугъу тщӏа къемэт махуэм и дей ӏуэхур зэрызэхэкӏынур абы кӏыхь-кӏыхьу тепсэлъыхьа тхылъыр. Акӏэ сыт жиӏэрэ шэфаатым иужькӏэ? Договор, который заключил Аллах с Адамом и его потомками, истина. Ага. Акӏэ къыхигъэщыр ميثاق والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق Миҫакъыу Аллаху Тэхьэлэм Адэм алейхи сэлямрэ Адэм и бынхэм, Адэм къытехъукӏыжахэм къаӏихар ар хьэкъщ. Миҫакъыр псалъэ быдэрэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Адэм алейхи сэлямми мыдрей цӏыху псомикӏи дэри дыхэтыжу Аллаху Тэхьэлэ псалъэ быдэ дигъэтауэ ара. Дэ псоми псалъэ быдэ ттауэ ара. И закъуэ дыхуэлэжьэну, ӏыхьэгъу, гуэгъу хуэдмыщӏыну. Пщӏэжрэ? Ауэдэ псалъэ зэритауэ щыта. Пщӏэжрэ? Къемэт махуэм тщӏэжым дэ ауэдэ жытӏэну, иджыпсту зэрыжытӏам ещхьу. А? Дэ сыт жытӏэну? Ауэ ар, ар пщӏэкъым, зэхэпхакъым. Иджыпсту пщӏэжрэ? Зыри зэхомыхауэ егупсыси, зэуэду иджыри Аллахь Тэхьэлэм дунейм укъытемыхьэ ипэкӏэ псалъэ къыпӏихауэ. Ар тщӏэж. Ауэ дымыщӏэж щхьэкӏэ къыдигъэщӏэжыну, дигу къигъэкӏыжыну ар ауэдэ зэрыщыӏар Аллаху Тэхьэлэм къытхуигъэкӏуащ зыгуэр. Ара? Тхылъ къытхуригъэха, лӏыкӏуэ къытхуигъэкӏуа. Арази а псалъэ къытӏихам и закъуэ темыщӏыхьауэ, а псалъэ къытӏихар дигу къэзыгъэкӏыжын къигъакӏуэри е къытхуригъэхри, абы иужькӏэ дэ щхьэусыгъуэ димыӏэжу хъуа. Амырауэ а зымкӏэ Аллаху Тэхьэлэм жэуап дигъэхьыжу щытамэ, цӏыхум лей гуэр къытехьэ хуэдэ хъунут. Ара? Цӏыхум лей гуэр къытехьэ хуэдэ хъунущ, абы щытмэ ар ищӏэж. Ар къезыгъэщӏэжын, ар игу къэзгъэкӏыжын щыӏэн хуей. Хьэдисхэм къыхощ мы миҫакъым и ӏуэхур. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ибн Аббас радиаллаху анхума къиӏуэтэжа хьэдисыр Аллаху Тэхьэлэм цӏыхухэр Адэм алейхи сэлам и щӏыбым къыхихри, ари къыщыхъуауэ жиӏэр Арафэм и деж, Арафэм и ӏэгъуэблагъуэм и деж. Иужькӏэ псоми закъыхуигъазэри, Сэра фи Тхьэр, жери къеупщӏри. Уэра ди Тхьэр, жаӏащ жи псомикӏ, цӏыхухэм псомикӏ. Ибн Джэузи, рахьимахуллах, а хьэдисым теухуауэ гу зылъитахэм ящыщ Арэфэм и дей псори къыщежьар. Абы ипкъ иткӏэ цӏыхухэм цӏыхур къыщалъхуам кӏуэжыну хуейуэ, абы игъэзэжыну хуейуэ щытӏэ. Аращи, цӏыхухэм я нэ къыхуикӏыу, я гур епхауэ щыщытыр а хьэж умрэм Мэккэ лъэныкъуэкӏэ. Нэгъуэщӏ хьэдис Аллаху Теалэм Адэм алейхи сэламыр къигъэщӏри, абы иужькӏэ и щӏыбым теӏэбэри, абы и кӏуэцӏым къикӏынухэр, цӏыху къытехъукӏыжынухэр абы къыхихыжащ. Къыхихыжри, мыхэр жэнэтым щхьа къэзгъэщӏащ, жэнэт лэжьыгъи ялэжьу псэунухэщ, жиӏащ. Итӏанэ етӏуанэу теӏэбэри, цӏыху къыхихри, мыхэр жыхьэнэмэм щхьа къэзгъэщӏащ, жыхьэнэмэ лэжьыгъи ялэжьынущ, жиӏащ. Ар зэхэзыха гуэр, я Расул Аллах, нтӏэ ауэдэу щыщыткӏэ, Жэнэтым кӏуэри жыхьэнэмэм кӏуэнури зэхэкӏауэ щыщыткӏэ, сыт дэ зыгуэр щӏэтщӏэжынур, жиӏэу щыщӏэупщӏэм, Аллаху Теалэм цӏыхур жэнэтым къыхуигъэщӏауэ щытмэ, жэнэт ӏыхьлыхэм я лэжьыгъэр иригъэлэжьынущ, жиӏа. Мис апхуэдэу а лэжьыгъэр илэжьурэ абыкӏэ лӏэжынущ, жиӏа. Аллаху Теалэм цӏыхур жыхьэнэмэм къыхуигъэщӏауэ щытмэ, жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэм я лэжьыгъэ, я ӏуэхущӏафэ илэжьурэ, Мис абы къыхуигъэсэбэпурэ, мис абы тету лӏэжынурэ итӏанэ жыхьэнэмэр и натӏэ хъунущ. Зэкӏэ хьэдисхэм деплъурэ иужькӏэ нэхъ зэпкърытхын аракъым жиӏэм. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ абыхэм ещхьу, мис апхуэдэу цӏыхухэр и щӏыбым къыхиха иужькӏэ Цӏыху къэскӏэ и нитӏ зэхуакум и дей нур гуэр, нэху гуэр дэту ищӏащ. Аллаху Теалэм. Иужькӏэ Адэм алейхи сэлам и пащхьэ иригъэувэжа, иригъэлъэгъуа. Мыр сыт, мыр хэт жиӏэу Адэм алейхи сэлам щыщӏэупщӏэм, мыр уэ къыптехъукӏыжынухэращ, цӏыхухэращ, жиӏащ. Яхэплъэри Зылӏ, зы цӏыхухъу, мис а и нитӏ зэхуакум дэт нур нэхур игу ирихьащ, нэхъ и нэ къыфӏэна Адэм алейхи сэлам. Я Рэбби, мыр хэт щыжиӏэм, мыр а уи ӏуммэтым уэ къыптехъукӏыжынухэм ящыщу иужькӏэ псэунухэм ящыщ зылӏщ, жиӏа зы цӏыхухъу. Даудкӏэ еджэу. Даудкӏэ еджэу. Абы къикӏыщ Дауд алейхи сэлам дапщэщ щыщыӏа? Куэд щӏаӏэ. Дауд алейхи сэлам зэрыщыӏэрэ куэд щӏауэ, итӏанэкӏи цӏыху цӏыкӏуу къызэригъэщӏрэ къемэт махуэм нэсыхукӏэ уеплъыжу щытмэ, Дауд алейхи сэлам зыхиубыда пычыгъуэр иужьрей пычыгъуэхэрэ. Ар щиужьрейкӏэ дэ гъунэгъу дыдэ дыхуэхъуауэ ара. Я Рэбби, уэ си Тхьэ, сыт хуэдиз гъащӏэу абы къигъэщӏэнур а Даудым щыжиӏэм, илъэс хыщӏ жери къыжриӏа. Иджы ар къыщыжраӏэм, Адэм алейхи сэламыр, Я Алыхь, сэ си гъащӏэм щыщу, сэ къызэптыну гъащӏэм щыщу илъэс плӏыщӏыр абы ет, жиӏа. Плӏыщӏ хилъхьэжмэ дапщэ зэрыхъур? Щэ. Езым дапщэ къратар Адэм алейхи сэлам зэрыпсэун? Мин. Иужькӏэ Адэм алейхи сэлам ищӏэрт зэрыпсэунури ибжт. Ибжрэ щибгъурэ дапщэ зэрыхъуа? Хыщӏрэ щыхъум щыгъуэ къэкӏуа мэлэӏич псэхэхыр. Тӏэкӏу укъепӏэщӏэкӏа си гугъэщ, жиӏа. Сэ иджыри къэсакъым си ажалыр, щыжиӏэм. Сыт щхьэкӏэ Дауд алейхи сэлам зэрептыжа, ептауэ зэрыщытар умыщӏэжурэ илъэс плӏыщӏыр? Жери сщӏэжкъым, жиӏа. Мис абдей Адэм алейхи сэлам дей къыщежьэри, мис а зыгуэр цӏыхум анэмэту и пщэ дэлъу, хьэкъыу и пщэ дэлъыр щыгъупщэжу сщӏэжкъым, сэ сщӏакъым ауэдэ жиӏэныр. Цӏыхухэм и хабзэ яхуэхъуащ, хьэл яхуэхъуа. Адэм алейхи сэлам щыгъупщэри, мыдрей цӏыху къытехъукӏыжхэм ящыгъупщу хъуащ. Адэм алейхи сэлам щыуэри, адрей цӏыхухэри щыу хъуащ. Ауэ нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏэхэм къыхощ Адэм алейхи сэлам а илъэс плӏыщӏри къритыжауэ, моуэ Дауд алейхи сэлам иритари къыхуэнауэ. Ара, ар щыӏэщ хьэдисым. А хьэдисым сыт къыхэпх хъуну жыпӏэу щытмэ, мис а цӏыхум зыгуэр и пщэ дилъхьэжрэ щыгъупщэжа иужькӏэ сщӏаӏым, сэ жысӏаӏым зэрыжиӏэжыр, зэрыщыгъупщэжыр. Ауэдэ дыдэуи мес, мис а псалъэ быдэ ттар щыгъупщэжащ жыуӏэкъым. Ара? Адэм алейхи сэлам ещхь дыхъужащ жыфӏэура? Мис ауэдэу. Итӏанэ цӏыхур зейм ещхь мэхъуж жиӏа? Ара зыщт къэзылъхуам ещхь мэхъуж мес Мэрием алейхи сэлам сабийр ныдэм ирищӏауэ къыщыкӏуэжам щыгъуэ, ауэ жаӏауэ щыта и лъэпкъэгъухэм. Уи адэр цӏыху хъарзынэу щыта, уи анэми ӏей дэтлъэгъуакъым, уэ дэнэ укъыздикӏар моду жарикӏ. Къыздипха дэнэ мы сабийр? Ар къызыхахар мис ара мис ар. Цӏыхур зейм ирагъэщхьыжт. Зейр фӏыуэ щытмэ, гъэсауэ щытмэ, абы фӏы къыбгъэдэкӏыну хуагъэфащэу щыт. Нэгъуэщӏ зыгуэр къыбгъэдэкӏыу щытмэ, ягъэщӏагъуэу щыт. Зейр мыгъэсамэ, цӏыху ӏейуэ щыту щытмэ, ауэдэ цӏыхум къилъхужахэми мыхъумыщӏагъэ ялэжьмэ, зейм ещхь хъужащ, ари ягъэщӏагъуэ, ауэ фӏы гуэр илэжьу ялъагъуу щытмэ, мыр къэзылъхуамрэ мыбы къилъхуамрэ жаӏэ. Ара кӏыфӏым нур къыхокӏ, нурым кӏыфӏ къыхокӏ, лӏам псэу къелъху, псэум лӏа къелъху жиӏэрэ. Мис абы ещхьщ ар. Ауэ нэхъыбэу къэхъур сыт? Нэхъыбэу къэхъур цӏыхур къэзылъхуам ещхь хъужурэ, фӏымэ фӏы мэхъу, ӏеймэ ӏей мэхъу. Мыдрейм къыдогъэзэжри иджыри зы хьэдис къемэт махуэм жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуну цӏыхухэм ящыщ зым къыжраӏэнущ. Мы щӏы щӏыгу зытетам езы щӏыри щӏым телъу хъуари епту укъыхэкӏын дэӏэ иджыту мы гузэвэгъуэ узыхэтым. Жаӏэу щеупщӏкӏэ, естынти сыкъыхэкӏынт жиӏэнущ, ар къурмэн сщӏынт жи. Дэ дэ абыкӏи ухэдгъэзыхьа, ауэдэ щӏэуи бжетӏаӏым, ауэдизу хьэлъэу уи пщэ дэтлъхьатэкъым. Мис а ипэкӏэ псалъэ птам утетыжамэ, нэгъуэщӏ дыхуейтэкъым, нэхъыбэ дыхуейтэкъым, жери къыжиӏэнущ Аллахь Тэхьэлам. Хуэдэ псалъэ сэ Аллахьым закъуэ хуэлэжьэным гъусэ абы хуимыщӏыну. Мис мы хьэдисхэми нэгъуэщӏхэми къыхахыжауэ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм Аллаху Тэхьэлам япэ щӏыкӏэ псэхэр къигъэщӏа, иужькӏэ ӏэпкълъэпкъыр къигъэщӏащ жаӏэ, псэр япэ ищащ жаӏэ. Языныкъуэм хьэуэ мы хьэдисхэм псэ жиӏэу щхьэхуэу ауэдэу къыхэщыр. Атӏэ мыбдежым дей Аллаху Тэхьэлэр зэпсэлъари, ди къэпсэлъахэри ахэр псэуэ пхужыӏэнукъым, атӏэ зы сурэт гуэрым зыгуэр иригъэувауэ абыхэм епсэлъауэ мис ауэдэу къипхыфынущ ар икӏи. Сытми зэхэкӏыпауэ щыткъым ар псэр япэ къигъэщӏа хьэмэрэ ӏэпкълъэпкъыр япэ къигъэщӏа жиӏэу, ар зэхэкӏыпауэ щыткъым, зэтемыхуэныгъэ щыӏэщ. Адэкӏэ зэрыжытӏауэ Аллаху Тэхьэлам мис ауэдэу цӏыхум къариха псалъэ, псалъэмкӏэ я ӏуэхур зэфӏигъэкӏым, атӏэ а лӏыкӏуэхэр къегъакӏуэ, тхылъхэр кърегъэх, ягу къигъэкӏыжын папщӏэ. Мыкӏэ Къурӏэным зы аят ит Аллаху Тэхьэлам Адэм алейхи сэлам и щӏыбым цӏыхухэр къыхихри, итӏанэ щыхьэту игъэуващ. Я Адэм алейхи сэлам жиӏэм, цӏыхухэм я щӏыбхэм цӏыхухэр къыхигъэкӏыжри, щыхьэту игъэуващ иджы. Мис а аятыр, Аль-Араф сурэм щыщщ ари, а аятыр. Нетӏэ зи гугъу тщӏа, нетӏэ зи гугъу тщӏа ӏуэхугъуэм а хьэдисхэм хуэзыхьыжа щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Языныкъуэхэм хьэуэ, мыбдежым де аятым зи гугъу ищӏыр нэгъуэщӏ зыгуэр жаӏэ. Сыт зи гугъу ищӏыр? Цӏыхум езым къыгурыӏуэжын хуэдэу абы хуэхьэзыру гупсысу щытмэ, зыри зэран къыхуэмыхъумэ, абы хуэхьэзыру Аллаху Теалэм цӏыхур къызэригъэщӏыращ жаӏэ абы зи гугъу ищӏыр. Мис а хьэдису дэтхэнэ сабийри фитӏрэм тету къегъэщӏ жиӏа фитӏрэр зиӏысыр. Нтӏэ фитӏрэр цӏыхур зыри хэмыӏэбауэ къабзэу зэрыщыт щытыкӏэра. Ауэдэу къегъэщӏ. Мис ауэдэ къэгъэщӏыкӏэра мыбдежым де зи гугъу ищӏри, мис ауэдэу Аллаху Теалэм цӏыхур къыщигъэщӏакӏэ, ар икӏи зыкъомкӏэ ирокъу гупсысэну, Аллаху Теалэм гъусэ хуимыщӏыну. Абыкӏи къимыгъанэу, абыкӏи къимыгъанэу и хъуреягъыр зиплъыхьу щытмэ, тӏэкӏу гупсысу щытмэ, Аллаху Теалэ зэрыщыӏэр, абы гъусэ иӏэ зэрымыхъунур къыбгуригъаӏуэ хуэдэ защӏэу зэхэлъу ищӏа и хъуреягъыр. Ар езы цӏыхум езым и къэгъэщӏыкӏэрауэ ирехъу, и хъуреягъкӏэ илъагъу уафэхэр, щӏылъэр, абыхэм я кӏуэцӏкӏэ итхэрауэ ирехъу. Сыт иӏысми, Аллаху Теалэм и закъуэныгъэр къегъэлъагъуэ, жаӏэ. Аращи, аятым мис ар къикӏыу нэхъ къыбгурыӏуэмэ, нэхъ пэжщ, жаӏэ. Ибн Абил Изз жери щӏэныгъэлӏ. Хэт ар? А? Хьэнэфи ищӏащ абы. Мис мы тхылъ дызэджэр зэпкърихыжар. Ибн Абил Изз жиӏэр. Мис а Аллаху Теала зэрыщыӏэр, ар зэрызакъуэр цӏыхум хэщӏыхьауэ мис апхуэдэу къохъу, апхуэдэу къалъху. Ар и лъабжьэ. Мыдрейуэ а гъусэ абы хуэщӏын, нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэпщылӏын жиӏэр, ар къытрихьэура, зыгуэрхэр къытралъхьэура, мыкъабзэм зыгуэр къытралъхьэжура и щхьэм и дей. Ар зыгуэрым къригъэжьа, а къезыгъэжьам мыдрейхэр дэплъеижурэ къекӏуэкӏа. Иджы къемэт махуэм дэ дяпэ итахэм ауэдэу ящӏати, дэри тщӏэжащ, жаӏэу Аллаху Теалэм и пащхьэ ихьэжмэ, абыкӏэ ар щхьэусыгъуэ яхуэхъуну? Яхуэхъуну, абы щытмэ, ауэ япэ итахэм ящӏэр къызыхахар ямыщӏэжу гурыщхъуэм, шэчым тещӏыхьауэ, абыхэми япэ итахэм тралъхьэжу, япэ итам адрейхэм тралъхьэжу, мис ауэдэу къекӏуэкӏа ӏуэхугъуэ зыгуэрурэ уэ Аллаху Теалэм акъыл къыщӏитар угупсысэн щхьэкӏэ, нэгъуэщӏым епщэжын щхьэкӏэ, нэгъуэщӏым ептыжын щхьэкӏэ а уи акъылыр. Ди адэхэм ящӏащи, ди адэжьхэм ящӏащи, сэри сощӏэж жыпӏэ щыхъунур уи адэжьхэр бегъымбар е бегъымбархэм жаӏам тету мис апхуэдэ гуэру щытын хуей. Мис а Юсуф алейхи сэлам сэ ди адэжьхэм, ди адэшхуэхэм жаӏам сытетщ жиӏэу щыта. Хэт абы и адэшхуэт ар? Якъуб, Исмаил, Исхьакъ, Ибрахим, ахэр зи гугъу ищӏыр. Аращи, мис ауэдэу жыпӏэфыну щытмэ, жыӏэ. Ди адэшхуэ, ди адэжь пхужыӏэну щытмэ. Ауэ ауэдэу пхужымыӏэнумэ, уи адэжьыр щхьэусыгъуэ пщӏыу щытмэ, абыкӏэ уи щхьэ къэбгъэпцӏэжурэ цӏыхум езым и адэ-анэм и деж щыщӏидзэр адэкӏэ удэӏэбейуэ щытмэ, дахэу яхущыт, дахэу ябгъэдэт, ауэ Аллаху Теалэм жыӏэмыдаӏуэ ухуэхъуну, Аллаху Теалэм гъусэ хуэпщӏыну укъыхураджэмэ, а лъэныкъуэм теухуауэ уедэӏуэну ухуиткъым, жери къокӏуэ. Къакӏуа Къурӏэным. Аращи, акъыл Алыхьым къыщитакӏэ, угупсысэну ауэдэ зэман ущынигъэсакӏэ, балигъыпӏэ ущригъэувакӏэ, мобы жаӏати, сэри жызоӏэж, мобы ящӏати, сэ сощӏэж жыпӏэу, абыкӏэ уфӏэкӏынукъым Аллаху Теалэм. Ар муслъымэнагъым хэмытыххэхьэра. Ауэ муслъымэнагъым и кӏуэцӏкӏи дэ муслъымэным дыкъилъхуа, дэ муслъымэн щӏыпӏэм дыкъихъуащ, жаӏэу. Абы нэхъыбэ диным хэзымыщӏыкӏыу екӏуэкӏхэри абы зыгуэркӏэ ещхь. Ауэдэ дыдэу икӏи диныр зэрихьэ пэтрэ, диныр хэлъ пэтрэ, а дин хэлъыр абы и купщӏэм емыгупсысу, ящӏэри сощӏэж, макӏуэри сокӏуэж. Жиӏэу мис ауэдэрэ зи гъащӏэ екӏуэкӏ цӏыхури абы къызэрыкӏэрыху щыӏэ. Дэ дэтхэнэ зыри дызэгупсысыжыну умыщӏэхыу, дэ дыкъезыхуэкӏыр ди нэмэзри ди нэгъуэщӏри къабзэу дымылэжьу дыкъыщӏэкӏынкӏэ хъун, атӏэ ди ныбжьэгъум ещӏ, е си щхьэгъусэм ещӏ, е си адэм ещӏ, е мо си гъунэгъум ещӏ, жиӏэурэ мис абы теухуауэ екӏуэкӏыу щытынкӏэ хъун цӏыхум и ӏуэху. А псори щызэхэкӏыну дапщэщ? Къабзэрэ мыкъабзэрэ псэ хэкӏыгъуэм и деж щызэхэкӏыну, абы цӏыхур къэкӏыну. Псэ хэкӏыгъуэм и деж цӏыхум къабзэу щытмэ, ар къыдрихьеину, мыкъабзэу щытмэ, а зэрыпсэуара къыдрихьеину. Ара? Зэрыпсэуара къыдрихьеижыну. Мыбдежым де хъыбар гъэщӏэгъуэн гуэр кърахьэкӏ бэббэгъаӏэм теухуауэ. Бэббэгъаӏэр зиӏысыр бэббэгъаӏэр урысыбзэкӏэ попугай жыхуаӏэр адыгэбзэкӏэ цӏэ иӏэ? А. Ефӏэкӏын зэхэхьэ. А? Попугай сыт нэхъ зэрыцӏэрыӏуэр? Ищӏэс попугай. Ягъэпсалъэ дэ. Цӏыхум жиӏар жиӏэжу ягъэсэт. Ауэ жиӏэж къудейуэра къикӏри къыгурыӏуэ, жаӏар жиӏэжу ара. Хъыбарыр сыт жыпӏэу щытмэ, зы щӏэныгъэлӏ гуэр и унэм щӏэст, жи ауэдэ. Ауэдэ щӏэсти, щӏэныгъэлӏу и унэм тӏэкӏу куэдрэ къыщыӏу хъунт ла илахэ иллаллах псалъэ. Мыкӏэ дерс иригъэкӏуэкӏми нэгъуэщӏми ар куэдрэ щыжаӏэти, ауэдизрэ зэхихар, ауэдэ зригъащӏэри ежьэжа мо бзум. Бзу псалъэ жаӏэ. Зригъащӏэри ежьэжа. Къытригъэзэжурэ ла илахэ иллаллах, ла илахэ иллаллах жиӏэу ист зыдис. Махуэ гуэрым щӏэныгъэлӏыр дерсым дерс иригъэкӏуэкӏыну къащыхыхьэм нэщхъейт жыхуаӏэщ. Щхьэ унэщхъейрэ жаӏэу иригъаджэхэм иригъаджэхэр къыщеупщӏым, ди бзу псалъэ цӏыкӏур джэдум тришхащ, жиӏа. Ар си жагъуэ хъуащ, жиӏа, ауэ абы нэхъыбэу нэгъуэщӏ зыгуэр си жагъуэ хъуа, си гум щӏыхьа. Сыт? Ауэдизрэ ла илахэ иллаллах, ла илахэ иллаллах жызыӏэу а бзу къытхэсар, ауэдизрэ къытригъэзэжу, а джэдум щиубыдам щыгъуэ, джэдум щрихьэжьам щыгъуэ, абы щыщ зыри жиӏэжакъым, жиӏа. Атӏэ гужьеяуэ, кӏийуэ, гуоуэ ауэдэу ишхащ, жиӏа. Аращ жиӏа си гум щӏыхьар. Ара абы щиухрэ? Абы зыгуэр къыхихат ара щӏыжиӏэрэ? Абы къыхихар гурыӏуэгъуэщ, дэрикӏи ауэдэ зыгуэру дыкъыщӏимыдзыжыну пӏэрэ жерикӏи. Мис мыуэдэу а псалъэр жытӏу, жытӏу, ауэ гузэвэгъуэм дызэщӏиубыдэу щытмэ, тӏэщӏэмыхужыну пӏэрэ? А псалъэр жерикӏи, мис арат нэхъ зэгупсысар. Аращи, мис абы дегупсысыну дэтхэнэ зырикӏи.